Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman dimanapun berada pengelola channel kecil beberapa waktu lalu telah mengirim questionnaire ya, minta pendapat kepada teman-teman seperti itu meskipun hanya 11 suara itu sudah mewakili dan sangat berterima kasih kepada teman-teman yang respon, kesempatan ini untuk menindaklanjuti mengembangkan ide konten sampai dengan eksekusi dan evaluasi let's go pada kesempatan ini, kita akan diskusi mengenal sumber ide konten, ya, dari tiga sumber dulu, teman-teman. Tema channel yang sama, tab komunitas, dan kolom komentar, pengembangan dari diri kita sendiri. Tiga ini dulu, kita mulai dari sini. Ketika kita menonton tema channel yang sama, lebih mudah untuk mengambil poin-poinnya. Teman-teman tinggal memoles, mengembangkan. Dan mengemas serta mendapatkan ide konten, meskipun itu berupa inspirasi, dilarang ditiru sepenuhnya ketika kita berharap di tab komunitas dan atau di kolom komentar ada yang merespon. Buatlah konten video yang memicu emosional penonton agar timbul rasa penasaran, contohnya. Kecerdasan mengikuti rasa ingin tahu dilengkapi dengan kata-kata memotivasi. Contohnya, ingatlah tidak ada yang abadi di dunia YouTube, termasuk masalah channelmu yang masih sepi. Sumber ide konten yang ketiga: pengembangan dari diri kita sendiri. Namun, harus ada kiat pendukungnya. Bagi yang ingin sukses di YouTube, kita lanjutkan. Cara untuk mendukung inspirasi menjadi ide konten, sikapi dengan santai dan rileks, berimajinasi, banyak belajar dan referensi, komunikasi dan bersosialisasi, meluangkan waktu ke toilet itu juga termasuk santai dan rileks. Keluar dari ruangan sebentar dan melihat pemandangan yang hijau-hijau itu juga melatih kita berimajinasi positif. Menonton dan menyimak video tutorial YouTube yang mendidik itu salah satu cara efektif untuk kita banyak belajar dan mendapatkan banyak referensi, lengkapi dengan komunikasi dan bersosialisasi. Dijamin, ide akan datang secara otomatis ketika ide datang. Jangan lupa untuk dicatat, kembangkan. Dan eksekusi dengan baik, apapun idenya, dicatat dengan baik, mengingat keterbatasan daya ingat. Dengan catatan berbagai ide, kita akan lebih mudah untuk mengembangkannya. Selanjutnya, tinggal dieksekusi. Bila teman-teman akan mengembangkan ide, bisa pakai cara-cara seperti ini: mempelajari kemampuan dasar, selanjutnya asah keterampilan, fokus pada satu tujuan mempelajari kemampuan dasar sebagai kreator. Bisa dari mulai memahami dengan baik tema channel sendiri. Meskipun YouTube tidak memilih format video tertentu, melakukan editing seperlunya itu termasuk asa keterampilan. Agar penonton tidak cepat bosan, mengingat channel kita adalah channel YouTube yang masih kecil. Tetap fokus pada satu tujuan. Jangka pendek menengah panjang, jadi tetap memerlukan proses. Tidak ada alasan lagi untuk menunda eksekusi. Eksekusilah konten video dengan jelas tuntas dan dievaluasi. Jelas apa pesan kepada penonton: menghibur, berbagi informasi atau pengalaman, berbagi solusi. Atau ketiga-tiganya. Ketuntasan tema konten video lazimnya diakhiri dengan saran-saran atau rangkuman-rangkuman yang pada akhirnya memberikan kepuasan kepada penonton untuk kembali lagi menonton. Terakhir dievaluasi. Saran dalam melakukan evaluasi sebaiknya mengacu kepada ini. Penopang performa video channel penayangan, rasio klik tayang dari tayangan, rata-rata durasi tonton, jumlah komentator dan jumlah yang suka. Berasal dari inspirasi dipoles-poles, dikemas menjadi ide konten kemudian disuguhkan kepada penonton. Pada waktu yang tepat dengan cara yang tepat kepada penonton yang tepat. Pada video berikutnya kita akan diskusi menyusun narasi dan segmentasi. Semoga ini bisa dipahami dengan baik oleh teman-teman. Jangan lupa boleh dibantu like, comment, subscribe, aktifkan lonceng dan share kepada teman-teman kita channel kecil yang memerlukannya. Sampai nah. bertemu kembali di video selanjutnya. Sukses selalu.